Halo Moms, welcome back to my channel. Moms, kali ini aku mau sharing bagaimana cara mengatasi atau meredahkan anak yang batuk disertai pilek atau pilek disertai batuk dan hidung tersumbat. Moms, biasanya kalau anak kita batuk atau pilek atau hidungnya tersumbat pasti rewel banget. Dan sepengalaman aku, sampai anakku nggak bisa tidur, dikasih makan pun nggak mau, diajak main nggak mau, pokoknya rewel banget. Jadi sepengalaman aku Moms, cara mengatasinya supaya anak kita juga nggak minum obat. Apalagi kalau anak aku ini kalau misalnya dikasih obat, dia pasti otomatis muntah dan semua isi perutnya keluar. Susu, nasi yang udah masuk, yang udah dia makan otomatis keluar. So Moms, ini dia tips dari aku bagaimana cara mengatasi dan meredahkan anak yang hidungnya tersumbat, pilek disertai batuk. Ditonton sampai habis ya Mom, semoga video ini bermanfaat dan bisa diperhatikan untuk anak moms kalian. Mau support channel ini, jangan lupa ya Moms di komen, like, dan juga subscribe. So Moms, yang pertama itu kita harus menjaga suhu ruangan agar tidak terlalu dingin atau tidak terlalu hangat juga untuk anak kita yang sedang pilek hidungnya tersumbat. Nah, kalau aku sih biasanya suhunya di 27 atau 28. Kalau kemudian posisi tidur ya Mams, untuk posisi tidurnya usahakan untuk kepala bayi atau anak kita itu lebih tinggi. Jadi ini untuk membantu meredakan hidung yang tersumbat. Jadi untuk melegakan saluran pernapasannya. Nah, for your information ya Mams, jadi dengan posisi kepala lebih tinggi ini membantu meredahkan saluran pernapasan yang tersumbat. Ini juga bisa kita praktekkan pada orang dewasa yang apabila misalnya hidungnya tersumbat atau sesak napas, itu posisikan kepala lebih tinggi ya Mams. Nah, kalau untuk anak bayi atau anak-anak seperti ini, saya rasa untuk satu bantal sudah cukup bagi dia. Mungkin kalau untuk orang dewasa bisa ditinggikan di 2 bantal. Kemudian Mams, kita siapkan bahan-bahannya. Yang pertama ada baskom yang berisi air, kemudian ada minyak telon atau minyak kayu putih ya Mams, tapi aku saranin lebih baik pakai minyak kayu putih karena minyak kayu putih itu dia lebih aromaterapinya lebih terasa, lebih tercium ketika dicampurkan ke dalam air yang berisi baskom yang berisi air. Terus ini ada bawang merah Mams, buka aja bawang merah beberapa siung, kemudian diiris. Nah, baskom berisi air ini kita campurkan sama minyak telon ya Mams, atau minyak kayu putih tadi. Nah Mams, baskom berisi air ini yang sudah kita campurkan dengan minyak telon atau minyak kayu putih ini berfungsi untuk sebagai uap buatan yang nanti akan kita tempatkan di dalam kamar anak dan tempatkan pada posisi yang dekat dengan tempat tidur anak. Jadi supaya uapnya ini bisa terhirup dan tercium pada anak yang fungsinya untuk meredahkan hidung tersumbat tadi. Jadi anak kita bisa tidur. Mams, ini bawang merahnya sudah aku iris-iris ya Mams. Nah, bawang merah ini juga berfungsi untuk meredahkan hidung tersumbat pada anak, meredakan batuk dan juga pilek pada anak. Nah, ini bawangnya bisa Mams, digini-giniin di tangan. Nah, ini bisa dibasuh di badan anak, letakkan di punggung anak atau di dada anak. Kemudian bawangnya ini juga jangan dibuang, tapi ditaruh juga di kamar. Jadi fungsinya aroma bawang ini juga untuk membantu meredahkan hidung tersumbat pada anak tadi. Jadi ini fungsinya untuk aromaterapi. Memang sih baunya ya kayak bau-bau gitu, tapi ini percaya deh, ini sangat ampuh Mams. Jadi Mams, ini kalau misalnya dengan 2 cara tadi anaknya masih agak sulit juga bernapas, aku kasih Transfulmin ini di dada anak, di punggung anak, dan juga dikasih sedikit aja di sekitar area hidungnya. Nah, biasanya sih Mams, sepengalaman aku dengan beberapa cara tadi, minimal anak aku udah bisa benar-benar tidur. Jadi kalau misalnya selama 2-3 hari tetap juga tidak ada perubahan, mungkin kita bisa konsultasi ke dokter.
konsultasikan ke dokter, takutnya memang ada suatu bakteri atau virus yang terkena pada anak, jadi memang membutuhkan obat seperti antibiotik. Moms, apalagi untuk bayi dan juga anak yang sangat sulit untuk dikasih obat, sebaiknya kita gunakan dulu cara-cara tradisional tanpa minum obat maksimal selama 3 hari sebelum kita bawa ke dokter. Nah, jadi moms, kalau misalnya sudah 3 hari tidak ada perubahan juga dengan cara-cara tradisional tadi, sebaiknya moms segera konsultasikan kepada dokter ya moms. Oke, baik, sekian itu saja video dari aku. Semoga bermanfaat untuk moms dengan cara-cara tradisional tanpa minum obat. Semoga anaknya lekas sembuh ya moms. Jangan lupa di like, komen, dan juga subscribe.